القوة والكمال وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الموصوف بالجمال اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد المظلل بالظلال وعلى آله وأصحابه وذريته وأتباعه الناجين من الضلال أما بعد. Alhamdulillah, puji syukur kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang kembali memberikan kita nikmat, anugerah, taufik, hidayah dan inayah sehingga kita bisa kembali dapat berhadir, berkumpul di majlis yang mulia ini, di tempat yang penuh barakah ini. Kita berzikir kepada Allah, kita berharap mudah-mudahan Allah himung lawan kita, mudah-mudahan Allah senang lawan kita, sehingga seluruh dosa-dosa kita, orang tua kita, guru-guru kita, nenek datu kita, anak cucu kita, keluarga kita, jiran tetangga kita, dan seluruh kaum muslimin dan muslimat diampuni zahir batin seumur hidup. Allah kabulkan segala hajat-hajat kita, baik hajat dunia maupun hajat akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat salam kita haturkan kehadiran junjungan kita baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga, sahabat, qarabat dan seluruh pengikut beliau hingga hari kiamat. Kita alhamdulillah diberi Allah taala rezeki, kita sama-sama di sini berzikir mengingat Allah Subhanahu wa taala, menyebut Allah. Kita teringat setiap hal yang mana hal itu berkaitan dengan Allah Ta'ala, bergantung dengan Allah Ta'ala, maka sesuatu itu pun akan menjadi mulia. Surah apa yang paling mulia di dalam Al-Quran? Apakah surah Ali Imran? Apakah surah Al-Baqarah yang surahnya panjang? Atau surah apa? Surah yang paling mulia? Ternyata surah yang paling mulia adalah surah Al-Ikhlas. Surah Al-Ikhlas. Padahal surah Al-Ikhlas itu handap aja 4 ayat. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Selesai dengan situ aja. Ternyata surah Al-Ikhlas menjadi surah yang paling mulia. Kenapa? Karena surah Al-Ikhlas itu surah yang membahas tentang Allah Ta'ala, full mengisahkan tentang keesaannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian pulang ayat apa yang paling mulia di dalam Al-Quran? Banyak ayat-ayat di dalam Al-Quran, banyak. Ternyata ayat yang paling mulia di dalam Al-Quran itu adalah ayat kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Kenapa ayat kursi menjadi ayat yang paling mulia? Karena ayat kursi adalah ayat yang membahas tentang Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ilmu pulang. Ilmu apa yang paling mulia? Fikih, tasawuf, nahwu, sorof, mantik, balaghah, yang mana? Ternyata ilmu yang paling mulia adalah ilmu tauhid. Kenapa ilmu tauhid menjadi ilmu yang paling mulia? Karena ilmu tauhid ilmu yang membahas tentang Allah Ta'ala. Din tujuan setiap apa aja yang bergantung bersandar lawan Allah Ta'ala, maka sesuatu itu menjadi mulia. Tergantung siapa yang disandarinya. Lamunnya yang disandarinya itu orang nang mulia seperti Allah Ta'ala atau yang dihubunginya itu Nabi Muhammad, maka sesuatu itu pasti akan mulia.
Sekarang bibir pulang. Bibir siapa yang paling mulia? Bibir artis kah? Ya terkenal. Ya kan? Ternyata bibir yang paling mulia ialah bibir yang rancak menyebut Allah Ta'ala. Nah, kita alhamdulillah di sini bersyukur. Kita muntung kita dimuliakan Allah Ta'ala, kita berzikir menyebut Allah, insya Allah muntung kita mulia di sisi Allah. Dintu jua hati. Hati siapa yang paling mulia? Hati yang paling mulia ialah hati yang isinya banyak, isinya ingat lawan Allah Ta'ala, ingat lawan Nabi Muhammad. Itulah hati yang paling mulia. Jadi tergantung siapa yang disandarinya. Mudahan kita ditolong Allah Ta'ala selalu ingat lawan Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Kita sambung pelajaran kita. Halaman 9. Kelebihan la ilaha illallah yang kelima pulang. Nah, sudah kita bahas yang keempat. Nah, hari ini masuk kelebihan zikir la ilaha illallah yang kelima, ialah keselamatan dari api neraka. Nah, ini pang nilah. InsyaAllah orang yang ketujuh membaca la ilaha illallah, ini insyaAllah diselamatkan Tuhan dari api neraka. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barang siapa mengata pada waktu sakit dari kematiannya. Nih sidin ini membaca waktu garing, nang mana garing itu membawa kepada kematian sidin, yang ngarannya maradul maut ngarannya. Sakit garing nang membawa jiunnya sidin. Ya kan, itu meninggal artinya. Apa nang sidin baca la ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah, lalu mati ia karena sakitnya, maka tiada menjilat api neraka akannya. Nah, mudahan kita surga berataan. Artinya sidin ini sudah tuha, entah tuha atau anum. Ya kan, mati itu kada mesti tuha, bisa aja anum. Jadi sidin ini garing sudah ke satu kemari jua berobat, bertambah mulai bertambah kampung, ke kampung ini ke kampung itu, tulak ke satu kemari sudah bertambah, berobat ke satu kemari jua sudah, ganti-ganti doktor sudah. Sekalinya sakit sidin ini parah jua sudah, ujar doktor, kami sudah angkat tangan. Ini kami sudah mengusahai untuk kesembuhan sidin, karena memang penyakit sidin ini sudah parah benar, stadium 4. Karena lagi stadium 5 ya Allah. Ini mahadang jemputan Israel aja lagi. Terserah aja pian babuhan pian keluarga sidin, nah anak-anak sidin, lamunnya babuhan pian hendak membawa bulik silahkan, lamunnya hendak tetap dirawat di rumah sakit ini silahkan juga. Lalu ujar sidin nang garing ini, jar sidin memandiri lawan anak-anak, sudah jasidin bawa aja sudah aku ke rumah jasidin, aku hendak dirawat di rumah aja jasidin. Mungkin karena memang faktor ekonomi juga, atau sidin memang dasar kada hendak memberatakan lawan anak. Jasidin biar aja aku jasidin di rumah aja dirawat. Aku jasidin asa kada panjang lagi juga umur sudah. Aku asa kada panjang lagi umur, bewasiat lawan anak sidin. Nak sini nak, ayo nak sini nak, tak berkumpulan nak. Ikam naklah baik-baik naklah, ikam nakai baik-baik nakai. Mama nakai asa kada panjang lagi nakai umur.
Mama nakai asa kada panjang lagi nakai umur. Ikam baik-baik nakai keluarga, lawan keluarga. Ikam nakai lamunnya baik lawan keluarga. Ikam nakai lamunnya baik lawan orang. Insyaallah nakai orang sayang aja lawan ikam. Insyaallah orang sayang aja lawan ikam, baik-baik naklah ikam naklah jaga nakai sembahyang, jaga nakai sembahyang. Jangan ada utang nakai lawan Allah Ta'ala, baik-baik nakai lawan orang. Bawasiat nang mama asa kada panjang lagi nakai umur. Nah di ketika menghadang-hadang kematian itu, napa nang paling bagus dibaca ketika itu? Tiga kalimat. Apa kalimatnya yang bagus dibaca? La ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Bisa juga ditambahi wala quwata illa billah hil aliyil azim, bisa ditambahi. Atau hendak sepaketan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Itu wae lagi nang rancak banyak dibaca. Nah di ketika garing sidin itu hadang kematian sidin, apa sekalinya meninggal sidin rahatan membaca itu tuh. Disakit sidin nang membawa kematian itu tuh. Napa ajar di dalam kitab ini? Niscaya tiada menjilat api neraka akan dia. Nah insyaallah menjadi kemerdekaan daripada api neraka. Nah mudahan kita ingat gini nah. Ingat gini di ketika akhir hayat kita, ya kah, ditolong Allah Ta'ala. Mbak apalagi harapan kita kadada yang paling kita harapakan kita duduk-duduk di majelis ini nah, kecuali mudahan kena ketika meninggal dunia kita ditolong Allah Ta'ala ingat lawan Tuhan. Itu Pak. Apalagi inilah yang paling penting di ketika kita sakit, di ketika kita garing, apalagi dilihat dah asa kada panjang lagi juga sudah umur. Itu yang paling penting, ingatakan nikmat-nikmat Allah Ta'ala. Yang paling besar adalah harapan lawan Allah Ta'ala. Mudahan dosaku diampuni. Itu pang lagi, aku yakin Allah Ta'ala maha pengampun. Aku yakin Allah Ta'ala pasti mengampuni dosaku. Dan gitu pang lagi besarakan harapan kita lawan Tuhan di ketika kita hendak meninggal itu. Jangan sampai di ketika kita garing itu mengatakan bala musibah, mengatakan anak kelakuan nang kada mangaruan, atau siapakah lakikah kerakuan kada mangaruan. Jangan diingatakan bala musibah. Di ketika kita garing, apalagi garing itu parah, yang paling besar kita ingatakan nikmat-nikmat Allah Ta'ala. Supaya andai kata kita mati, kita di dalam keadaan himung lawan Tuhan, di dalam keadaan gembira. Aku ni banyak diberi Allah Ta'ala nikmat. Aku syukur lawan Allah Ta'ala sekira mati itu di dalam keadaan himung lawan Tuhan. Kita belajar inilah dengan manakibnya Ummul Mukminin Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, bininya Nabi Muhammad. Siti Aisyah, sedikit kita manakib Siti Aisyah. Siti Aisyah anak sahabat Nabi Muhammad yang paling dicintai Nabi Muhammad, anaknya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Siti Aisyah ini seorang perempuan yang luar biasa, keilmuannya luar biasa, intelektualnya luar biasa. Masyhur kealiman Sayyidah Aisyah ini. Bahkan ulama-ulama ahli hadis ataupun ulama-ulama tarikh, mereka berpendapat seperti Imam Az-Zahabi. Ujar Imam Az-Zahabi, kadada perempuan yang paling alim seperti Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Inya memang inilah bini-bini Nabi Muhammad. Inya memang lamunya Siti Khadijah. Siti Khadijah itu sudah perempuan yang paling alim sudah. Nah, perempuan yang paling alim.
Inya daripada bini-bininya Nabi Muhammad itu ada 3 yang paling banyak meriwayatkan hadis Nabi. Yang pertama adalah Siti Aisyah. Itu banyak, berapa ribu hadis itu tuh Siti Aisyah. Hafal sidin hadis Nabi Muhammad. Kemudian yang kedua adalah Ummu Salamah. Ummu Salamah. Yang ketiga adalah Maimunah. Ini 3 ikung bini Nabi Muhammad yang banyak meriwayatkan hadis. Kita jadi tahu masalah rumah di dalam rumahnya Nabi Muhammad, masalah haid, masalah mandi wajib itu dari siapa? Dari bini-bini Nabi Muhammad nang 3 ini. Nah, periwayatannya. Nah, jadi nang paling alim ujar Imam Az-Zahabi adalah Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Ini pang nilah jadi hikmah Nabi Muhammad mengawini Siti Aisyah. Siti Aisyah kalau nang bebinian nang paling anum dikawini Nabi Muhammad. Dikawini Nabi Muhammad kan waktu itu akadnya di ketika Siti Aisyah berumur 6 tahun. Akadnya tuh masih di Mekah itu tuh. Masih di Mekah di sana. Nah, tapi ada riwayat mengatakan akad nikah itu di ketika Siti Aisyah berumur 6 tahun. Ada riwayat lain mengatakan ketika itu umur 7 tahun Siti Aisyah. Tapi sarumah lawan Nabi, takumpul lawan Nabi Muhammad itu di Madinah. Apabila di tahun kedua setelah hijrahnya Nabi Muhammad. Nah, jadi terkumpulnya itu di Madinah di tahun kedua. Nikahnya umur 6 tahun, bakumpul lawan Nabi Muhammad itu waktu itu Siti Aisyah sudah berumur 9 tahun. Umur 9 tahun di mana di Madinah tahun kedua setelah hijrahnya Nabi Muhammad. Tahun kedua. Riwayat jar mengatakan setelah perang Badar. Setelah perang Badar. Nah, jadi berapa tahun tetap kumpul lawan Nabi Muhammad? Kan Nabi Muhammad di Madinah itu 10 tahun. 10 tahun sih. Nah, sedangkan takumpul lawan Nabi Muhammad di tahun kedua Hijriyah. Setelah hijrah Nabi berarti 9 tahun Siti Aisyah sarumah lawan Nabi Muhammad 9 tahun. Bahasa kita tuh nang kayak ini. Siti Aisyah masuk ke pondok pesantrennya Nabi Muhammad 9 tahun. Bahasa kita nang kayak itu kan belajar tuh lawan Nabi Muhammad. Mulai umur 9 tahun Siti Aisyah mengaji lawan Nabi Muhammad, menghafal-hafal pandiran Nabi Muhammad, hadis-hadis Nabi Muhammad, sehingga jadilah Siti Aisyah ini menjadi seorang perempuan yang alim luar biasa. Siti Aisyah itu orangnya cerdasnya luar biasa, pintarnya luar biasa, orangnya peingatan. Bahasa usul hadis itu ngarannya dobtus sudur. Orangnya thiqah orangnya. Nah, inilah hikmah Nabi Muhammad kawin dengan Siti Aisyah. Siti Aisyah itu menjadi penampung pembendaharaan ilmu-ilmunya Nabi Muhammad. Nah, inilah keistimewaan Sayyidah Aisyah. Ada riwayat mengatakan di ketika Sayyidah Aisyah beliau hendak meninggal dunia, sidin ini ada timbul rasa takutan, rasa takut menghadapi kematian ini. Nah, takutan sidin ini memang sunnatullah, sudah memang kita memang hampir sabarataan takutan lawan mati. Apalagi di ketika garing, Siti Aisyah waktu itu sidin rahatan garing, sidin timbul asa takutan menghadapi kematian. Soalnya inilah kematian itu adalah musibah yang besar kasan kita. Mbah lemunya mati, kada kawa lagi menuntut ilmu mengaji. Nyamati kada kawa lagi menambah-nambah pahala. Kada kawa lagi umpat zikir 7 laksa, kada kawa lagi, iya kah? Hendak ke masjid kada kawa lagi, membaca Al-Quran kada kawa lagi,
Nyesal aku bahadijar kada umpat belajar Al-Quran. Dan setelah mati menyesal jadinya. Mbah kada kawal lagi nya mati sudah. Nah, jadi musibah kalau jadi wajar kita hampir seberataan mati itu takutan, soalnya kita kada kawal lagi beramal. Kita hendak mudahan sehat panjang umur seberataan, amin ya Allah. Jadi di ketika sakitnya Siti Aisyah, Sidin Aisyah takutan menghadapi kematian. Waktu itu datang sepupunya Nabi Muhammad, Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas sepupunya Nabi Muhammad datang baelang menemui Ummul Mukminin Sayyidah Aisyah yang ketika itu garing sangat sidin. Dilihat oleh Abdullah bin Abbas, Ummul Mukminin Siti Aisyah ini sidin takutan menghadapi kematian. Lalu Abdullah bin Abbas ini hendak menghibur sidin. Lalu ujar Abdullah bin Abbas, wahai Ummul Mukminin Sayyidah Aisyah, pian kada ingatkah lawan hadis Nabi Muhammad yang mana Allah Ta'ala menjanjikan kesampian setelah kena pian meninggal dunia. Allah Ta'ala menjanjikan melewati lidahnya Nabi Muhammad setelah pian meninggal kena pian akan mendapatkan maghfirah wa rizqun karim. Maghfiratu wa rizqun karim. Nya pian meninggal kena pian pasti mendapatkan ampunan Allah, pian pacang mendapatkan rezeki yang mulia, yaitu menjadi orang nang ahli surga, dukhulul jannah. Keingatan nito ada sabda Nabi Muhammad nito, langsung himung luar biasa Siti Aisyah. Himungnya luar biasa, saking himungnya Siti Aisyah sampai pingsan sidin. Pingsan min syiddatil farah, karena kebangatan himung. Lalu sidin akhirnya pingsan. Jadi kebangatan himung bisa juga pingsan nih lah. Siup sidin. Karena sidin pingsannya tuh karena takutan, gak ada, karena kehimungan luar biasa. Setelah Siti Aisyah sadar, lalu Siti Aisyah ini berucap, Alhamdulillah ya sidin. Alhamdulillah Allah Ta'ala memberikan aku 9 keistimewaan. Ini di ketika sakit menjelang kematian sidin. Alhamdulillah Allah memberikan lawan aku 9 keistimewaan yang kada dibari lawan bini-binian yang lain setelah Maryam binti Imran. 9 keistimewaan yang Allah beri kesan aku jadi Siti Aisyah. 9 buting nang kaya mukjizat Nabi Musa, 9 buting. Yang pertama jadi Siti Aisyah. Yang pertama, ketika Siti Khadijah meninggal dunia, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengutus malaikat Jibril turun untuk mendatangi Nabi Muhammad, membawa gambar, di mana gambarnya di telapak tangannya malaikat Jibril. Di rohah, jadi kita tuh rohah. Rohah tuh ini nah, telapak tangan ini bahasa Arabnya rohah. Makanya ada kata-kata istirahat. Istirahat tuh diambil daripada kata-kata rohah. Soalnya rajin namanya istirahat, kita rajin bisa makai nang telapak tangan ya nang rajin ajar bisa nang kayak ini aja. Ya Allah, atau nang kayak ini istirahat, atau nang kayak ini, atau rahatan di majelis itu gurunya pindah ke tapi rame aja, ya nang muridnya nang kini aja. Bisa juga nang kini aja, nang ngerakan aja. Jadi cari bel. Nah yang itu tak, ya kakak duanya. Nah roha apa kayak gini galak. Nah roha. Nah di telapak tangan.
Wahai Nabi Muhammad, jar malaikat Jibril, Allah nah mengutus ulun nah kas kawadah pian nah maha barakan Allah Ta'ala menyuruh pian mengawini ini. Nah fotonya nah. Siapa jar Nabi Muhammad? Ini nah fotonya. Oh jar Nabi Muhammad nih Aisyah nih. Aisyah anak sahabatku Abu Bakar ini nih. Inggih Nabi Muhammad Allah Ta'ala menyuruh pian mengawini lawan anaknya Sayyidina Abu Bakar. Iya nang kawin Nabi Muhammad itu di Madinah tuh. Di Madinah jadi di Mekah masih berkumpulnya serumah di Madinah. Nah, gambarku Siti Aisyah tuh gambarku tuh bukan gambar bini-bini Nabi Muhammad nang lain. Bini-bini Nabi Muhammad nang lain kadada nang kay aku nang kay itu jisiden gambarku nah di telapak tangan Jibril. Uja Jibril wahai Nabi Muhammad kawining ini nah Allah Ta'ala menyuruh. Nah Siti Aisyah sidin kada sombong sidin kada sombong, tapi sidin hendak meninggal dunia dalam keadaan syukur lawan Tuhan. Ini pengnikmat nang Allah Ta'ala nang beri lawan aku Siti Aisyah. Sidin hendak meninggal dunia dalam keadaan himung, bukannya sombong. Sidin kada, sidin hendak himung. Nin tujuh ketika kita hendak meninggal, ingatakan nikmat-nikmat Allah Ta'ala. Alhamdulillah ketika garing nilah garing banget nah asa kada panjang lagi sudah umur. Ingatakan bahari alhamdulillah aku bahari umpat di pengajian Guru Munawwar. Alhamdulillah waktu aku semasa hidup rajin tulak ke pengajian Guru Wildan. Alhamdulillah waktu aku masih hidup aku umpat zikir 7 laksa. Alhamdulillah aku ada bisi sangu kesan mati. Alhamdulillah aku umpat belajar mengaji. Rahatan hendak meninggal dunia tuh tertawa sidin keingatan bahari belajar Iqra rancak ditagur guru. Ya kata nangis ditagur guru keingatan itu hendak meninggal dunia tertawa sidin. Alhamdulillah sidin sekalipun aku belajar mengaji belajar Iqra aku sudah gigi umpung tuhuk guru melajari sudah kada kawa jua menyambat huruf keingatan itu hendak mati tertawa sidin. Ya kah alhamdulillah sidin kada apa-apa ai mengatakan kebaikan seorang bahari ini tuh napa supaya mati di dalam keadaan syukur. Di dalam keadaan syukur harapan napa mengatakan kebaikan bahari itu nah mudahan husnul khotimah. Mudahan husnul khotimah. Jangan mengatakan sakit-sakitnya jangan mengatakan nang kelakuan anak lah macal lah memberi mauk lah, jangan mengatakan gitu. Ingatakan nikmat nang sorong kawa hadir majelis ilmu, ingatakan sorong nang kawa beribadah baca Quran gitu nang diingatakan ketika hendak meninggal dunia, supaya kita meninggal itu dalam keadaan syukur lawan Tuhan, dalam keadaan himung lawan Tuhan, dalam keadaan gembira lawan Tuhan. Meninggal insyaallah ahli surga. Iya nang sidin meninggal tuh senyum nah pegerang ingatakan nikmat hendak mati itu nah himung lawan Tuhan senyum kita hendak nang kayak itu nah ingatakan itu nang kayak Siti Aisyah tadi. Nah kemudian nikmat yang kedua jar Siti Aisyah napa walaqad tazawwajani bikran wa ma tazawwaja bikran ghairi. Nabi Muhammad mengawini aku jar Siti Aisyah, aku itu waktu itu masih bujang dan tiada mengawini Nabi Muhammad akan perempuan bujang selain daripada aku jar Siti Aisyah. Ini Pak bini-bini Nabi Muhammad selain Siti Aisyah janda berataan, baik Siti Khadijahnya, Sofiyahnya, Maimunahnya, Saudahnya berataan bini Nabi Muhammad, selain Siti Aisyah janda berataan. Nah aku aja Siti Aisyah nang bujang. Nah pernah nila ada di dalam kitab Nuruz Zolam, kitab Tauhid, Siti Aisyah bepandiran sidin lawan Siti Fatimah anak Nabi. Siti Fatimah inya memang dari segi batuhaan Tuha Siti Fatimah daripada Siti Aisyah. Tuha Siti Fatimah
Ada riwayat mengatakan Siti Fatimah itu tatuha daripada Siti Aisyah 8 tahun. 8 tahun tatuha Siti Fatimah. Ini hanya aja haul Sidin nih ya kan, nanti bulan-bulan nih kalau Sidin meninggal dunia. Nah, 8 tahun. Kenapa? Karena Siti Fatimah lahir sebelum Nabi Muhammad diangkat menjadi nabi dan rasul. Nah, sedangkan Siti Aisyah lahir setelah Nabi Muhammad jadi nabi dan rasul. Berarti logikanya tatuha siapa? Tatuha Siti Fatimah. Cuman sekalipun tatuha Siti Fatimah, ngaran Siti Aisyah ini bininya Nabi Muhammad, binnya abah seorang, tetap emang ya mama Ecah, mama Aisyah. Ya Allah. Pernah jar Siti Aisyah ini bepandir lawan Siti Fatimah, wahai Fatimah, aku jar Siti Aisyah harap aku daripada Mama Ikam Khadijah. Kenapa? Soalnya Nabi Muhammad mengawini aku waktu aku bujang, sedangkan Mama Ikam dikawini Nabi, Mama Ikam sudah balo. Nah, berarti harap aku jadi Siti Aisyah. Harap aku jadi Siti Aisyah. Bulik di Fatimah ada riwayat jadi mengatakan Sidin tenangis. Melihat Nabi, napa nak jadi menangis? Itu nama Ecah majak ulun. Ujarinya taharat Mama Aisyah daripada Mama ulun Siti Khadijah. Apang pian jar mengawini Mama ulun sudah janda, Mama ulun Siti Aisyah bujang. Jadi taharat Mama Aisyah artinya oh janabe nang kini nak kan ikam lah lamunnya terdapat lawan Mama Aisyah pulang. Mama Aisyah padahi iya. Harap Mama ulun daripada pian. Harap Mama ulun daripada pian Mama Aisyah. Kenapa? Karena Nabi Muhammad mengawini Mama ulun waktu abah ulun masih bujang. Mama ulun ini mengawini abah ulun Nabi Muhammad waktu Nabi Muhammad masih bujang. Sedangkan pian kawin lawan abah ulun Nabi Muhammad waktu itu abah ulun sudah bakas Mama ulun. Ya kan? Mana harapnya bujang abah ulun lawan bujangnya pian? Harap bujang abah ya kan? Nah, berarti harap siapa? Harap Mama ulun daripada pian. Nah, ya kalah Siti Aisyah. Ya kan? Cerpintar jadi Siti Aisyah nenek. Nah, kamu itu yang kedua. Kemudian nikmat yang ketiga ujar Siti Aisyah napa pulang. Walaqad qubida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ra'suhu fi hijri. Rasulullah wafat kepala Sidin waktu itu di mana? Ba'asuh di tampahaku ujar Siti Aisyah. Jadi Nabi Muhammad wafat kada di atas bantal kada. Di mana Nabi Muhammad wafat? Di tampahaku ujar Siti Aisyah. Berabah di tampahaku Sidin, bukan di tampah bini-bini Sidin yang lain. Di tampahaku kepala Nabi Muhammad wafat Sidin. Ini bang keistimewaan Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha nilah. Sidin tahadduts bin ni'mah, Sidin hendak meninggal dalam keadaan syukur. Kemudian nikmat yang keempat, Rasulullah wafat di rumahku. Di rumahku jadi Siti Aisyah, bukan di rumah bini Sidin yang lain. Dan Nabi Muhammad dimakamkan, dikubur di rumahku. Nabi Muhammad wafat di rumahku, dikuburakan pun di rumahku. Jadi makam Nabi Muhammad itu, mudahan kita sampai umrah haji berataan, amin ya Allah. Nah, kena ziarah ke makamnya Nabi Muhammad. Nah, makamnya Nabi Muhammad itu adalah rumahnya Siti Aisyah. Inya nila hanya kita memberi salam lawan Nabi Muhammad, kan ada jalannya tah. Jalan kita hendak ziarah ke makam Nabi Muhammad, berjalan di situ. Ketika kita melambaikan tangan memberi salam lawan Nabi Muhammad, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Nah, di belakang kita tuh itu adalah rumahnya Sayyidah Hafsah.
bininya Nabi Muhammad, Siti Hafsah, anaknya Sayyidina Umar. Ini Siti Aisyah lawan Hafsah ini konco, kawan benar, bahasa kita besti, ya besti. Jadi berseberangan aja rumah Siti Aisyah dengan Siti Hafsah. Di ketika Nabi Muhammad wafat, Siti Hafsah itu kada pernah lagi beliau menutup jendela nang menghadap ke makamnya Nabi Muhammad. Makanya ketika kita memberi salam ke makam Nabi Muhammad, Assalamualaikum ayuhan Nabi warahmatullahi wabarakatuh, itiha di belakang tuh nah ada kayak jendela. Nah jendela cuma dihiasi bang sudah ini jendela. Nah jendela itu jendelanya rumahnya Siti Hafsah. Sidin kada pernah lagi menutup setelah wafatnya Nabi Muhammad. Sidin hendak setiap hari memandang kuburnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah jadi inilah rumahnya Siti Aisyah. Lamunnya ini kan di dalam masjid, hitungannya sudah sewaktu di zaman Sayyidina Abu Bakar, di zaman Sayyidina Umar itu memang ada perluasan masjid. Cuman ke sebelah mana? Ke sebelah kanan, ke muka lawan belakang, ke sebelah kiri kadewani belum. Ada makam Nabi Muhammad di situ. Jadi makam Nabi Muhammad itu sebelah kiri, sebelah bagian kiri. Jadi perluasan zaman Sayyidina Abu Bakar, di zaman Sayyidina Umar muka kanan belakang. Di zaman Sayyidina Utsman, karena umat Islam sudah semakin banyaknya luar biasa, maka perlu perluasan masjid. Akhirnya di zaman Sayyidina Utsman bin Affan, makamnya Nabi Muhammad pun terbuat di dalam masjid. Cuman diberi penghalat, diberi kubah, nah penghalat. Sama juga kayak di Jawa banyak, pian lamunnya di ziarah ke Jawa banyak makam wali-wali nang di muka masjid. Ya kalau kayak makam siapa tak? Di Madura ya kalau lah makam Syekh Kiai Khalil Bangkalan. Nah, berhadapan di belakang di muka masjid ya kalau. Siapa lagi di Pasuruan? Kiai Hamid Pasuruan itu di muka masjid tuh, cuman di dinding diberi penghalat. Boleh kah? Boleh aja. Sama juga kayak di hulu sungai itu. Nah di hulu sungai ngan ulun 3 tahun di hulu sungai di Barabai dulu. So kalau ada guru bakhit. Nah di hulu sungai itu banyak pianlah masjid-masjid, langgar-langgar nang dikelilingi lawan kuburan-kuburan, baik di muka masjid hingga masjid kanan kiri belakang masjid. Di situ dikelilingi oleh kuburan-kuburan. Nah pagerang jadi orang bahari banyak berkubur para langgar, para masjid, para kuburan wali, hendak mengambil berkat. Lawan pulang lemunya berkubur para kelanggar, para masjid rami kada kesunyian. Soalnya mayat itu biarlah inya kawam melihat, kawam mendengar lawan orang nang di atas kubur. Kawam melihat. Jadi orang azan dilanggar di masjid inya mendengar. Ketika di masjid azan, orang-orang nang kubur di dalam kubur di hingga masjid itu keempat juga dapat rahmat. Nang asalnya bacatukan di dalam kubur, ajan kaum di masjid kada jadi bacatukan ya kah kada jadi dapat rahmat hari-hari, dapat rahmat 5 waktu, belum lagi dapat rahmat berkat orang-orang jamaah nang hadir ke masjid dah. Terkadang nang hadir ke masjid itu waliullah ta'ala pian maginnya dapat rahmat orang-orang nang di higa-higa masjid tadi, nang kuburan-kuburan tadi itu maginnya dapat rahmat. Orang ajan mendengar, apalagi pulang di masjid itu ada pengajian hari-hari, pulang pengajian di masjid itu umai maginnya nyaman benar. Orang nang di dalam kubur nang di higa langgar di higa masjid itu umpat juga sidin mengaji, mendengarkan pengajian, orang dapat rahmat, sidin pun dapat rahmat juga, dapat keampunan. Untung kadang lang berkubur di higa masjid, di higa langgar, di higa makam wali-wali, untung luar biasa. Bahkan ada riwayat bila ada seorang anak meninggal mamanya.
sakalinya tamimpi lawan nang arwah mama, ujar nang mama, terima kasih nakai, terima kasih nakai, berkat ikam nakai mama nyaman dikubur, dosa-dosa mama nakai diampuni Allah Ta'ala berkat ikam nakai. Berkat napa ma? Berkat napa? Ujar Sidin, dosa mama diampuni Allah Ta'ala berkat ikam nakai memakam-makan jenazah mama parak lawan makamnya Imam Ahmad bin Hanbal. Berkat makam beparak lawan makam wali tak umpat dapat rahmat. Ada nyaman kalau baca jatuhkan dihigap para ke makam wali ya Allah. Nandin tu juga. Kada bapak juga lemunnya bermakam di muka rumah. Kada bapak juga. Cuman kita khawatir lemunnya bermakam di muka rumah seorang. Memang harapan Sidin aku je Sidin makan di muka rumah aja gin nyaman kena lemunnya anak kena naratan bahasa sapu kah melihat kuburanku barang gak inya mengirim makan Fatihah kah kasan aku atau mengirim makan kul huwallah kah kasan aku lemunnya inya ingat musia anak atau cucu ini inya gedaguman memusikan salonnya di anaknya di kuburan kuitannya di kuburan ininya haram iya salonnya di anak di kuburan dan nininya atau umpamanya si cucu ini perlu duit hendak dijualnya rumahnya. Aku jerjina kada hakon nu kari rumah ikam. Aku hakone nu kari rumah ikam nih tapi harganya murah. Kenapa jadi murah? Ada kuburan di mukanya. Kuburan ini ikam nuna. Aku hakone menukari rumah ikam nih larang. Cuman pindah kubur tuh nah pindah. Ngaran si cucung ini hendak duit harus dibongkarnya ya kuburan ini dipindahkannya. Ini itu pengkhawatirnya. Kadang mau ngutani kadang nila. Terserah aja itu pilihan bubuhan pian. Hendak memakam di mana terserah. Hendak di hutan silakan. Iya kan. Jauhan. Cuman kesunyian. Apa nang pacang mendatangkan rahmat ke sausarang. Pada-padanya timbul hendak makam di galanggar. Masjid. Cuman memberikan gambaran aja. Itu terserah bubuhan pian pilihan bubuhan pian kita memberikan gambaran aja. Nah, nomor berapa tadi? Hah? 4 kah? 4 5. 4 dah kalau 4 nah 4. Kemudian nikmat Allah Ta'ala yang kelima jar Siti Aisyah. Wahyu turun lawan Nabi Muhammad waktu ulun satu salimut lawan Nabi Muhammad. Yang ngarannya ayat Firoshi ngarannya. Ini ada di dalam Quran itu ayat Firoshi. Ayat Firoshi itu ialah ayat yang turun ketika Nabi Muhammad berada di ranjang. Nah ayat-ayat Firoshi itu najar Siti Aisyah turun lawan Nabi Muhammad. Wahyu itu turun lawan Nabi Muhammad ketika lawan bini Sidin nang mana? Lawan aku jar Siti Aisyah. Bukan lawan bini-bini Nabi nang lain, lawan aku. Nah, himung Siti Aisyah. Ya kah ayat Firoshi ngarannya. Nah, kemudian nikmat yang keenam, ulun ini jar Siti Aisyah anak sahabatnya Nabi Muhammad yang paling disayang Nabi Muhammad. Ulun ini anak khalifahnya Nabi Muhammad, khalifah pertama. Ulun ini adalah anak daripada kawan sarantang saruntungnya Nabi Muhammad. Siapa? Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, yang mengawani Nabi Muhammad hijrah ke Madinah, yang mengawani Nabi Muhammad ketika berada di dalam gua dikepung oleh kafir Quraisy, yang mengawani Nabi Muhammad tuh di dalam gua berduaan ketika hendak hijrah ke Madinah. Itu siapa mengawani Nabi? Abahku jar Siti Aisyah, Ninah anaknya. Himung bangga Siti Aisyah bisi abah bisi kuitan nang kaya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Himung. Bahkan inilah pernah sahabat betakun lawan Nabi Muhammad, ya Rasulullah,
Siapa di antara bini pian yang paling pian cintai? Ini setelah Siti Khadijah lah. Nomor satunya jelas Siti Khadijah sudah. Ini setelah wafatnya Siti Khadijah nih kisahnya. Nah di antara bini-bini pian nang ada ini nah, siapa bini pian yang paling pian cintai? Ujar Nabi Muhammad, Aisyah. Sahabat bang siapa yang paling pian cintai? Abahnya Aisyah, Abu Bakar As-Siddiq. Itu nang paling aku cintai jar Nabi Muhammad. Dan sayangnya Nabi Muhammad luar biasa lawan nang berdua ini. Kita syukur alhamdulillah kita ahli sunnah wal jamaah. Kita kadada umpatan lawan ada golongan yang membenci lawan sahabat, benci lawan Sayyidina Abu Bakar, benci lawan Sayyidina Umar, benci lawan Sayyidina Utsman, benci lawan Siti Aisyah, lawan Abdullah bin Jubair. Kita kada umpat ini. Kita sebarataan sahabat Nabi Muhammad, kita cinta barataan. Lawan ahlu bait Nabi Muhammad kita cinta barataan. Makanya kita membaca sholawat rajin ada bertambah ajma'in. As-salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kita cinta lawan keluarga Nabi Muhammad, ahlu bait Nabi Muhammad sabarataan. Kita cinta lawan sahabat-sahabatnya Nabi Muhammad sabarataan. Kita ahli sunnah wal jamaah, kita lain Syiah. Kemudian nikmat yang ke-8. Ketujuh kah? Ketujuh ya kah? Nikmat yang ketujuh jar Siti Aisyah. Turun ayat Bara'ah. Turun ayat yang membebaskan aku daripada fitnah orang-orang munafik. Siti Aisyah beliau pernah difitnah orang selingkuh lawan Sofwan. Pernah beliau difitnah orang munafik. Lalu beliau ketika mendapatkan ujian itu, musibah itu, untuk melepaskan Siti Aisyah daripada musibah itu, turun ayat. Allah Ta'ala langsung menurunkan ayat yang memadahkan Siti Aisyah ini bersih. Ada selingkuh kada nang membebaskan tu ayat Allah Ta'ala langsung yang menjelaskan. Nah, kemudian pulang nikmat yang ke-8 jar Siti Aisyah. Allah ciptakan aku sebagai perempuan yang baik. Allah jadikan aku sebagai seorang perempuan yang baik di sisi laki-laki yang baik. Siapa? Di sisi Nabi Muhammad. Aku jar Siti Aisyah alhamdulillah dijadikan perempuan yang baik, yang mana aku ini dijadikan Allah Ta'ala menjadi bininya orang yang paling baik. Siapa? Nabi Muhammad. Syukur alhamdulillah aku jar Siti Aisyah. Kemudian nikmat Allah Ta'ala yang ke-9 yang Allah beri kepadaku, aku mendapatkan bisyarah, aku mendapatkan kabar gembira, janji Allah melewati lidahnya Nabi Muhammad. Napa janjinya? Aku mendapatkan karena setelah aku mati maghfirah wa rizqun karim, aku mendapatkan keampunan Allah, aku mendapatkan surga jar Sidin. Kada lawas setelah itu Sidin meninggal dunia. Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha beliau memberikan contoh kepada kita di ketika kita hendak meninggal dunia, yang diingatakan adalah nikmat-nikmat yang Allah beri lawan seorang. Ingatakan gitu. Mudahan kita sebaratan mati husnul khatimah, seluruh dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Ta'ala, dosa orang tua kita, anak cucu kita, nenek datuk kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, dan seluruh dosa kaum muslimin dan muslimat diampuni zahir batin seumur hidup. Allah matikan kita dalam keadaan husnul khatimah, membawa iman sempurna, Islam sempurna, akhir kalam mengucap la ilaha illallah, masuk surga bighairi hisab, berkumpul dengan Rasulullah dan wali-waliullah ta'ala. Ala hadhihi niyat al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tahlil sedikit. Ini terakhir kan terakhir.
قال لا إله إلا الله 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 الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا عليه الله بحمده سبحان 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 الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم يا الله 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم اجعل واصل وهدي وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك وجودك وكرمك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نقدم الثواب ذلك إلى حضرة نبينا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وآله أجمعين وآل بيته الكرام والصحابة والقرابة والتابعين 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 بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح جميع الأولياء والصالحين خصوصا إلى روح أنه دمياطي بن عبد الحميد وإلى روح أينة بنت مخترم عبد الله حميد بن حجي محمد يونس حجي عمر بدرس بن عبد الله بدرس وإلى روح حجي بسيران بن طاهر وإلى روح حجة رحمة بنت حجي سمن وإلى روح بودين بن أرمين وإلى روح سيدي فاطمة بنت حجي سكري وإلى روح حجة نورسية بنت دالان وإلى روح جنين عبد المرشد لم يبقى وإلى روح حجة مالية بنت حجي سلمان وإلى روح حجة مسنية بنت حجي عثمان وإلى روح حجي عثمان بن حجي سجي وإلى روح مسليا شاه بنت حجي عثمان وإلى روح إدرام موردي بن موردي أوصل لهم ثواب ذلك من إليهم أوصل لهم ثواب ذلك من إليهم أوصل لهم ثواب ذلك من إليهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واجعل الجنة مأواهم ومثواهم ثم الأرواح من ضجاهم وقرب من أموات المسلمين كافة عامة خصوصا من لا زائر ولا ذاكر لهم وعمل جميعا بالرحمة والرضوان واسكن نواياهم فسيح الجنان يا حنان يا منان يا من إذا سئلت وإذا استعنا عن اللهم اجبر انكسارنا واقبل اعتذارنا واختم بالصالحات أعمالنا وعلى الإيمان والإسلام جمعا توفانا وأنت راض عنا ولا توحينا اللهم في غفله ولا تأخذنا على غره واجعل آخر كلامنا من الدنيا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله اللهم كما أحييتنا عليها فأمتنا عليها غير مفتون ولا ضال ولا مضل ولا مغير برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. مبروك ألف مبروك عليك مبروك مبروك ألف مبروك عليك مبروك مبروك ألف مبروك يوم ميلادك مبروك مبروك ألف مبروك عليك مبروك مبروك ألف مبروك عليك
مبروك ألف مبروك يوم ميلادك مبروك selamat hari milad, semoga turun rahmat. Selamat hari milad, semoga dapat rahmat dari Allah Ahad. Selamat dunia akhirat, مبروك ألف مبروك عليك مبروك مبروك ألف مبروك عليك مبروك مبروك ألف مبروك يوم ميلادك مبروك selamat ulang tahun, semoga berkah turun. Selamat ulang tahun, semoga berkah turun dari Allah pengampun, sehingga hidup rukun. مبروك ألف مبروك عليك مبروك مبروك ألف مبروك عليك مبروك مبروك ألف مبروك يوم ميلادك مبروك. Dan sehat panjang umur beratan. Kita doa selamat kita mintakan kepada guru Maidi. Amin ya Allah. يا الله يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم انا نسالك سلامة في الدين وعافية في الجسد وصحة في الجسم وسعادة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار، واكتب اللهم السلامة والصحة والعافية والغنيمة والبركة وطول العمر لنا ولأهل بيتنا ولمن سببا في جمعنا هذا. محمد وعلى عبدك الحجاج والمعتمر والغزاة المسافر المقيمين في بارك وبحرك من المسلمين، وقنا وإياهم شر الظالمين والباغين والحسن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة. اللهم إنا نسألك بألف أحمد وحاء محمد وميم أحمد ودار محمد أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وأن تقضي حاجاتنا وحاجة محمد برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. تقبل الله منكم.